Ahora comenzaremos haciendo bonitas oraciones de la clase 10 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación. 127. Yo, hey, lavar. Ajohéi, estoy lavando. 128. Jovahéi, lavarse la cara. Ajovahéi, estoy lavando la cara. 129. Karu, comer. Che karu, soy comilón. 130. Ka'u, borracho. Aka'u, me emborraché. 131. Che ka'u, soy borracho. Ke, dormir. Ake, me dormí. Y ahora vamos a ir haciendo las oraciones. Che ajohéi umi ña'ẽmbe iky'áva. Che ajohéi umi ña'ẽmbe iky'áva. Yo lavo esos platos que están sucios. 128. Che ajohéi che rova apu'ã rire. Che ajohéi che rova apu'ã rire. Yo lavo, yo me lavo la cara después de levantarme. 129. Che aju akaru ha che karu. Che aju akaru ha che karu. Yo vengo a comer y soy comilón. 130. Che aha amokõ ha aka'u ha aju ha'a tapére. Che aha amokõ ha aka'u ha aju ha'a tapére. Yo me fui a tomar y me emborraché y vine y me caí por el camino. 131. Aju che rógape ka'úre ha cheja'o che rembireko. Aju che rógape ka'úre ha cheja'o che rembireko. Vine en mi casa borracho y me retó mi señora o esposa. 132. Ake porãma ha eju chemombáy. Ake porãma ha eju chemombáy. Estaba durmiendo bien y venís a despertarme. Espero que les ayude con la pronunciación del guaraní y que me sigan también en mi canal de YouTube, en donde estaremos haciendo muchas oraciones y así seguirás practicando nuestro dulce idioma guaraní. Aguyje, gracias.